It's election time. Dahito iti aldaw nga naisagana nga apantay butos kaya napantayo markaan dagiti listaan nga naisagana kada tayo. Nga ibutos tayo dagiti agbaling nga leaderes iti agbaling nga nasyon tayo. Dahito iti tiyempo nga ma-exercise tayo iti pribilehyo nga ito diti Dios nga amin tayo katadati freedom tayo nga han nga namandar hanga na diktaran no tiket voluntaryo kanu free libre nga awan nang idurun kada tayo nga ibutos dagiti tattao nga pantay ibutos data. So dayto iti na yamyamanan tayo iti Dios iti nasyon tayo nga naited nga mabalin tayo lata nga pilian. Kaya nadala tayo ti sistema iti gobyerno nga datay mismo iti agpili iti leaders tayo nga amutay nga makatulong kada tayo nalaka nga masidagan ken mangisakit kan mangilaban kada tayo iti sanguan tayo iti sumarsarunong atawan. So dayto iti panagpipili dagiti kandidato nga agbaling opisyalis tayo nga mangituray iti daytoy nasyon tayo. Ngem ti likodan na diay naisurat ti Sao ti Dios nga awan iti maysa nga ari awan iti maysa nga opisyal nga bukod na nga nagturay iti posisyon nga diay. Amin dagitang posisyon ket insagana iti Dios. Linano iti Dios nga isudat agturay iti dayta nga tiyempo nga specific nga tiyempo ken specific nga generation ti tao ken lugar ni Apo Dios ti nangisagana diay. Awan iti aksidente mabaling ako na tayo nga siyak mo tinangyarami diay. Siyak mo tinagpili diay ng marka diay enti balot nga diay listaan nga diay. When namni Apo Dios tinangtig na kanyam nga isu iti ibutos mo nga dagiti nga tattao. Kita antay no sino ti sagana ni Apo. Nga naisagana nga mangidaulo kada tayo iti dayti nga sumarsarunong nga tawan. Ngem kas amok nga dagiti daduma ket mapanagpila pa lang ti daduma madamay iti pila kahit kung adalan tayo iti maysa nga importante nga adal iti Sao ti Dios isu daytoy election mo ti Dios. Habang iti panunot ti tao ket ada iti election nga isu da tagpili iti kandidato da nga agbaling agturay agtugaw iti offices nga kayat nga pagtugawan ken tartarayan da iti met sanguanan iti Dios hadamot ti sursuro na may panggep iti election. Iti amin nga sursuro siguro iti Biblia daytoy iti maysa nga tartarayan ti kaduan handa kayat nga diskursoon handa kayat nga dadalan gapusta narigat piman nga awatan. Adu iti confusion ken no daduma maususar pa daytoy nga maysa nga basis tapno mangkitaan no sino iti kapsat ken haan nga haan kuma. Laglagi pa nyo iti doktrina iti election ket haan nga doktrina daytoy nga mangisalapan. Kat nasawan hanga daytoy iti gospel. Daytoy lang di blueprint iti balay. Daytoy iti plano iti Dios nga iti natinag nga tao nga iti estado ti tao nga natinag iti basol. Adamot gayam iti nakasagana nga plano iti Dios han nga nakidtot isuna. No di ket ada ti nakasagana nga plano gayam tapno iti tao nga daytoy ada iti naited ken naidanon nga namnama kaniada. Isura ito iti doktrina iti election. Tata ada day iti libro iti Ephesians chapter 1 dayto iti pangkitaan tayo iti dayto nga sursuro. Iti Ephesians chapter 1 verse 3 ingana iti 11 dayto iti maysa nga indiscuss ni Apostol Pablo iti church ti Efeso. Nukit kitaan tayo tatanga panawon handa nga kahit nga discussion daytoy. Namiti tiyempo dagiti apostol kanyada napatagmat daytoy nga doktrina. Han man nga makaisalakan daytoy nga doktrina ngem iti maitulong na daytoy ket karkarong nga maapresyar iti Dios. Karkarong nga maburak ti kinalastog mo. Daytoy tiyempo ti Efesus nga ti panangkita da ket material lang nga banag ti bendisyon iti Dios ti batayan iti bendisyon iti Dios. Iparwar na Apostol Pablo kamali kayo no material lang ti bikit-kitaan nyo. No sarsaritaan tayo iti bendisyon ada ti kuna tayo nga espiritual nga isu iti napatpateg kada tayo.
Kasi dagiti material mapukaw no iti spiritual nga material nga spiritual nga bendisyon dagito iti banag nga haan nga maurnong kan haan nga masukatan kan haan nga mabayadan nga mas nang angat kayo kumpara ti amin nga tao diti daga gapusta na ited kada kayo dagiti nga bendisyon. So ako na spiritual heavenly blessings dagitoy ti bendisyon. Mga nya ti purpose na tapno karkarong nga ma-appreciate mo ti Christian life mo, karkarong nga ma-appreciate mo ti Dios, karkarong nga ma-appreciate mo ti panakaisalakan mo ngani. Matapok ka iti bagim nga awan ti ilastog mo. Nga iti panakaisalakan mo, kunam no si kaamin ti nagdesisyon ni jay, before pa gayang manayanak ka, and before iti lubong, adan gayam iti plano, blueprint, nga naisagana, ngayon sagana iti Diyos, tapno maisalakan, kan nagdesisyon ka, iti biyag mo, ada gayam ti plano nga kasiyay. So dahito iti aramid na diyay, it will lead you to gratitude, iturong da ka pa nga appreciaram iti Dios nga iturong da ka nga makitam ti bagim ti kinatapok mo nga karkarong appreciaram iti Dios mo iso nga dayto iti purpose na iti dayto ko natayo nga adal iti election hanga na ito dayto tapno isu iti pagbatayan tayo kan maysa nga batayan tapno kitaam no sino ti Kristiyano kantihan kunak nga rod mabalin nga agsabali ta ditoy kaniam ket sika iti nag-desisyon tapno pilin na ka ti Diyos ag-oppose ta di ay namhan ko mga batayan di ay nga agkalabantan mabaling agsabali ta ditoy nga agkapsat talatay ti Diyos so dito iti kat kung ipapauna kada kayo itata iti Ephesians chapter 1 na ibagay iti verse 4 dito iti muna nga bendisyon sarsaritaan tayo iti spiritual blessings tinalantang nga nagus na apostol Pablo ti bersikulo 4 iti umuna nga bendisyon nga na spiritualan kanday langitan nga bendisyon kunana jay according alanya ti Bible yo according as he had chosen us in him before the foundation of the world. Ijay pa lang nga statement adun iti rumurumar nga baliktad ti panakawat da kunana jay according as he had chosen us in him. Kaya't nangasawan, iti panagpili iti Diyos kada tayo, adating kasta iti Diyos nga pinili da tayo, nga maingayon kanya na, may sa kanya na. Kat nung napasamak da ito, there was already a plan nga napasamak nga iti Diyos, plinano na nga may sa tayo kanya na. The blessing di bendisyon nga napili tayo nga may sa kini Kristo Jesus sakat no before the foundation sakbay ti lubong ket naramid aguray kayo aga tungtung tayo man may panggapas dito gapusta ko na dagiti daduma deta ti kamalida naisalakan ka kanon idi eternity past isungahan mon kanu nga kasapulan nga akseptaren ta tanta idi napili ka mo tanan iso nga dayto iti rimuaran kan nagrimuaran dagiti hyper Calvinist which haan nga usto iti takderda. Di mystic nga pananginterpretar darito nga kunada since napilin ti tao nga maisala naisalakan iti tao iti foundation iti lubong haanan nga masapol nga agkasaba tayo. Haanan nga masapol nga mapantayo iti banbantay nga kasawatan na isasalakan ijay. Ijay nga tiyempo naisalakan isuna ijay nga time. Which is haan nga ustudi ay iti Biblia iti kunana nga according as he had chosen us in him sarsaritaan na nga sakbay iti lubong before the foundation of the world adan gayam iti plano iti Dios nga pinilinan no sino iti may salakan. This is just the plan di blueprint iti balay. Di blueprint iti balay kat hanga isu ti aktual nga balay. Dahita pa lang di plano ngam di usto nga tsimpo may-actualize no may rugin iti panakakali na ti pundasyon di naisagana nga may simpaw na dagi di pusti that is di tsimpo nga ma-actualize so sabali di chosen us in him that is the blueprint di panagaksiptar ti may nga tao kani Kristo that is the implementation panaka-actualize na di blueprint nga diay. So ijay chimpo ijay that is just the plan.
nakasurat dagiti mapili ti Dios ngem di chimpo nga inmawatan na actualize nga natumpal di plano nga di insagana na nga pinili na nga maisalakan di insagana na kan ustong aldaw tawon kan lugar kan mensahero kan bersikulo nga mausar nga mangtignay ti puso na jay nga tiyempo nga inmawat isu na nga manubot kan mangisalakan na isu nga masapul tayo idanon isu nga han amin nga naisalakan iti John 3:16 ada tidak do mga bersikulo nga naisagana nga isu tinang tignay para kanya na haan amin nga di simbahan kat naisalakan tidak duma kat di bantay tidak duma kat agtatrabaho tidak duma di deathbed tidak duma di ospital tidak duma sumano nga Bible study tada iti naisagana nga okasyon para kanya na di panaka-implementar na di plano ti blueprint iti napili so haan yung ibagbaga di nga mistake di kung kunada nga dagitoy takder kanu nga kunada nga hantay nga kasabatan na pipilin kanon mistake di ay that is just the blueprint masapul tayo lang agkasaba masapul nga pantay danunon dagiti tattao tapno ma-actualize di plano ni Apo nga dagitoy napili nga tattao sakbay iti lubong iti tiyempo nga naisagana kanyada mangegda ti mensahe ket agpasakop da iti mensahe ti Dios nga talken na ni Cristo Jesus nga manubot ken mangisalakan da. So dijay iti napasamak. Isu nga no sipsiputan nyo iti 1 Peter lukatan nyo ti Bible man ya Bible yo. Ada di kunati sa ti Dios nga kun in connection dito kunana iti sa ti Dios ti 1 Peter chapter 1 verse 2 elect according to the foreknowledge of God the Father through the sanctification of the Spirit. Makita di election ket nagtaod iti Dios ni Dios Ama. Ada di kunana nga through the sanctification of the Spirit daytoy di implementasyon. Nga di tao nga napili ni Dios Ama di usto nga aldaw kan tiempuna the word nga sanctification ti trabaho ti Santo Espiritu insagana na di okasyon nga di ay insagana na di aldaw nga di insagana di tao insagana di bersikulo nga di usto nga insagana na nga tiempo nga di ay unto obedience and sprinkling of the blood of Jesus Christ nga di tiempo nga di ay insagana ti Santo Espiritu mangeg na di mensahe, mabasa na di mensahe, may danon kanya na, kat iti nga tiyempo agpasakop isuna, iti Ebanghelyo ni Kristo Jesus, nga iti daralan ni Kristo Jesus, kat umanay nga mangisalakan kanya na. Dijay tiket nga sawan. So the election, it is the blueprint, tapno matumpal dijay, ma-implement dijay, dahito iti trabaho ti Santo Espiritu, nga na-sanctify, dagito nga napili, nga agpasakop kini Kristo Jesus di tiyempo nga dengenda ti mensahe. Nalawag di ay? So iti panakaisalakan tayo, iti panaka-actualize, iti panakaisalakan tayo, the election it be before the foundation of the world, kat di tiyempo ti panang-sanctify. Di panakaidano na isu di inmawatam kini Kristo Jesus. Isu ti isu nga masapul ti nga danunon ti tattao. Mapantayo kasaba ti tattao no sino ti naisagana di nga lo. Hantoy amo no sino kanyada. Ada ti agrejektar mabaling hangay di ti tiyempuda. Ada ti daduma kat baka di pang sangapulo nga nangeg. Ti daduma di deathbed da kat palagip ti Santo Espiritu nga ang kudi minsan ti panakaisalakan, usaran ti Santo Espiritu di kat agpasakop dati Ebanghelyo ni Kristo Jesus nga anayon dati dara ni Kristo Jesus nga isu ti makaisalakan kanyada. Apay nga amin nga tao kat kasay, gapusta dati napili, adati man manulang nga natignay ti puso na nga kasay. And sino ti awag tayo kanyada? The Bible call them the elected people ngayon sagana ni Apo Diyos before the foundation of the world and it was actualized di tiyempo nga tibungan na di panakapili da before the foundation of the world, nagprofess da, naksiptar da ni Kristo Jesus nga manubot kan mangisalangan da, nagbabawi da, kan pudpud nga tinalagtan ni Kristo Jesus, which is, dayta di kunata yung the sanctification of the Spirit, kadagiti elect, nga napili, nga may sagana, nga naisalakan ni nga tiyempo. So maawatan nyo, the election itself kat hanga salvation. That is just a plan. The salvation mo kat it was actualized. It was actualized yung tiyempo nga inawat mo. Ngayon tiraso no apeng
Napili ka kan naisagana ka nga maawatan nga makonbiktar ti puso kon panunot mo. Napili ka nga makitam ti kasasaan mo ti sangwanan ti Dios ket maawatam iti kinaanay ni Kristo Jesus di sakripisyo na. That is because aday ti rason. You were one iti maysa nga tao nga napasamak di kanyada ket gapusta there was one time sakbay ti lubong. God already chose you to become one, may saka nga beneficiary nga may salakan later on. And that plan iti election nga naramin na before the foundation of the world was perfectly implemented iya tiyempo nga inmawatam kini Kristo nga isu di insagana ni Apo Dios nga imaksiptaram. So ti panakaisalakan mo, inawat mo ni Kristo Jesus. But that salvation, ada ti puuna no apay nga insagana da kati Santo Espiritu. Di puuna, may saka nga pinili ti Diyos before the foundation of the earth. Tata ti saludsod, ada, no iti panagpili tayo dagi jay pisalis tayo tatak at gapustada ti maitulong da. Idi nagpili ka din ni Apo Diyos kada tayo, ti salakan, ada ka di ti rason na apay nga pinili dak. Gapus ka di ta nakita na nga umawatak kat ijayak nga pinili na. Gapus ka di ta nakita na nga may matibiyag ko iso nga pinili na. Iti sao ti Dios kunana dito di verse 5, having predestinated us, di Ephesians 1:5. Insagana da tayo agbalin nga maingayo nga adapted nga anak ti Dios babaan ken Kristo Jesus para kanya na. Kita nyo rito, according to the good pleasure of His will. Anya tinangiduron kanya da nga agpili. Ada ka di tinang impluensya iti panunot ti Dios tapno piliin na da tayo. No ti panagpili tayo ti opisyalis tayo takapagyan, ada iti may tulong na nalakama, ada ti mag-benefit na nga mausap na makatulong kada tayo. Iti Dios when He chose iti maysa nga tawo nga isalakan na ada ka di ti rason. Iti Bible kunana the basis iti panggap iti Dios is according to the good pleasure of His will. Inulit na dito yung verse 11, in whom also we have obtained an inheritance, being predestinated according manan to the purpose of Him who worketh all things after the counsel of His own will. Iti bukod na nga ng impluensya kanya na is His purpose, and ti bukod na nga ng impluensya na kanya na nga ng decision, ti panagpili kat di bukod na nga bagi after the counsel of His will. Awan iti daduma nga nang influensya kanya na nga nang advice nga isunat piliam tamay mayat. It is 100% bukod iti Dios. Ilawlawag tayo man diay. Maawatan tayo dito according to the good pleasure of His will. Iti Romans chapter 9. No kuna tayo nga according to the good pleasure of His will can according to the counsel iti bukod na ganakam nga awan iti nagdrug kanya na. Iti Romans chapter 9 inexplain na dijay saad ni Apostol Pablo matlang sarsarita na ti election dito Di Romans chapter 9 verse 14. Anya ti may baga tayo. Is there unrighteous with God? Taaday ti pinili na? Unfair ang arod ni Apo Diyos. Tada pinili na. Kunan Apostol Pablo, God forbid. Dakkel nga kamali di ada dayon ni Apo Diyos day tanga panunot yo. Hang of story tanga panunot yo. Tano susurutan nyo lang. Kayat yu ti fairness awan iti may salakan. Kayat yu ti fairness, dusa iti daw-dawatan nyo, no ti fairness iti bilbirukan nyo. Numan nagdesisyon iti Diyos, kat that is iti expression iti asi kan grasya na. Nga no one deserves, but because out of His mysterious nga plano kan panggap, inted na iti grace kan in-extend na iti para iti asi kadagitihan nga may karkari nam kadagiti tao nga daduma nga madusadan linabsan na lang isuda iti deserving nga para kanyada. And that is what we call grace.
Iti Romans chapter 11 verse 6, inexplain ni Apostol Pablo kunana. No kunatay nga ti panakapili, verse 5, kat parabor, no iti parabor nga rut, kat parabor nga rut, kat iso iti parabor nga ti pagtutungtungan tayo, haan nga may trabawan. Otherwise, no kunam nga parabor, ti panagpili ti Dios, haan nga matrabawan, kat no kunam nga intrabahom ti panakapilim, hanan nga parabor, ta aday naramid mo tapno piliin na ka. No kunam nga trabaho amhanan nga parabor. So di ko na sumano, but if it be of works, then it's no more grace. Otherwise, work is no more work. Nam since iti election kat expression iti Dios iti grace na, inlalawag na Apostol Pablo dito'y verse 15, kastoy iti proseso iti Dios nga nangiduron kanya na nga nagpili ti daduma katahan. For he saith to Moses, I will have mercy on whom I will have mercy, and I will have compassion on whom I will have compassion. So then it is not of him that willeth, nor of him that runneth, but of God that showeth mercy. Inusar na yung statement ni Moses, ni Apostol Pablo, tapno maklarify yung issue, iti election nga, haan nga babaan iti kabaalan na. Haan nga gapusta inkarigata na. Haan nga gapusta binukod na nga panggap nga talken ni Kristi Jesus. Ti election iti Dios cut out of his bukod ng sovereign nga bukod ng awan ng diktar kanya na nga asi to whom I will send mercy inted na kanyada. And I will have compassion on whom I will have compassion. Nobody awan tinang diktar iti Dios tapno piliin na iti maysa nga tao. It's out of his mere sovereign gracious nga mercy kan decision iti tao. Katnuhan nga nagpili isuna ti destinasyon iti tao, impyerno ti amin ti papanana. Ay kasjay gayam. J18 kunana, therefore he had mercy on whom he will have mercy. Sovereign nga bukod na, nga nangitudan da iti asin na. Ti election, ti sarsarita na dito eh. And whom he will harden it. The word nga harden it, hanga literal nga isunat ng patangkan or else rumrumar nga ni Apo Diyos ti author iti basol. Nam the word nga harden it, kahit nga sa linabsan na isuna nga nga pinakibyangan nga agbiag isunat ti kay kahit na awan iti intervention ti grace na. Ngayon natangkan nga pusunan ket aday tinamnama nga may kanisuna iti new nature, baro nga nature nga agrespond mangayat agdengeg ken agpasakop iti ebanghelyo ni Kristo Jesus. Nalabsan dayjay. So right iti kuna tayo nga election iti Dios. Malpas ti election probably 1 week, probably manungal daw. Tagiyay iti kuna tayo nga resulta iti panagbutos iti tao gapustada iti may tulong dagiti nga tao kada tayo. Namno sarsaritaan tayo ti election ti Dios. Awan iti nang mandar kanyana. Jay plano ti election kat iris just a plan. Di pa naka-actualize na diay kat jay chimpo ngayon mawat ka ni Kristi Jesus nga jay sagana ti Santo Espiritu. That is what we call the sanctification of the Spirit, sanctified by the Spirit unto the obedience of the gospel. Diya nga chimpo ngayon sagana ti Diyos, diya pa nagpili na, diya bersikulo nga saranay, ti Santo Espiritu isigurado na, diya nga aldaw ngayon sagana niya Diyos Ama, nga mangeg na ti minsay, ti trabaho ti Santo Espiritu, luktan na mo ti puso kon panunot na diya nga chimpo. Nga na voluntaryo iso na. Makita na ti bagina, makita na ti kinakurang na, makita na ti kinaperpekto ni Kristi Jesus, ket voluntaryo nga talken na ni Kristi Jesus nga manubot ken mangisalakan na. Sino ti nagtrabaho? Ni Apo Dios ti Amamin. So, the election, haan nga di ti panakaisalakan, plano pa ilang di ay.
Ipanakaisalakan mo kat chimpu nga inawat mo ni Kristi Jesus kan tinalak mo isuna. That is the time iti panakaisalakan mo. So nga mistake tiya kung kunada, naisalakan ka kanun nga adakan kanun hindi pa lang. That is just the plan, the blueprint. Ti panakaisalakan mo, panakatumpal na diya kat isu, iti panakaisalakan ti tao. Nga isutin sa gana ti Santo Espiritu no apay nga nag-respond ka. Gapus gayam ta, may saka nga napili. So gayam di ko nato Acts 13. And those that were ordained to eternal life believed. Na isagana nga mapili ti panakaisalakan. Amin nga di syudad di kat ni mawat. Di ginaisagana di nga aldaw nga napili. Nga di nga aldaw iti panakaisalakan da. Tinuktan ti Santo Espiritu ti puso kung panunot da nga makita da ti bagida. Nga tinalok da ni Kristi Jesus nga manubot kung mangisalakan da. That is the election iti Dios. Hoping makita yu ti comparison iti election iti Dios. Manan kaniti election iti tao. Ti panaramidan na tayo nga butos tayo. Iti leaders tayo. Hoping makita yu. Ay, hanggayam nga siyak. Ti rason apay nga imawatak. Kapus gayam ti Diyos ti amin nagtrabaho. No wonder He is the author. Hanga nagpatingga ti authorship na ijay panangkonbiktar na ti puso. Uray gayam before the foundation ti earth. The authorship iti Diyos ti panakaisalakan ti Diyos ket nagrugi jay. And di panaka-actualize na di nga plano ket di chimpu nga naidanon kanyam iti minsay. Isu nga danunan tayo, ikasaba tayo ti minsay hanteng nga mapupay. Tantay amo no sino daging sagana ni Apo Diyos nga naitalak kada tayo nga danunan di nga chimpu. Nuhan man nga siyak, baka sika, tinay sagana. Namti importante jay, ikasaba tayo amin. Hantay nga ipanti panunot tayo. Naisalakan nun, hindi pa lang, mistake di jay. That plan is just a plan. Masapul, mangagda, tapno matumpal di plano nga di ay, madanon tayo nagiging sagana iti Diyos. Hindi nga chimpukan panawan. God bless. Kanya Apo Diyos. Ti mangita di ti siripay kada kayo nga maapresaryo na iti lesson tayo. Iti doktrina ti election. Kagas.